Armstrong, mae'n gig cora gan y golwr. Liam Armstrong, mlaen wedyn i Rhys Hughes sy'n ceisio troi. Ac yn lledu'r chwarae i Woodcock fe'n y cwrt Cosby. A wedyn y gig a Woodcock yn ffrechu ar draws wyneb y golwr. I codi fraich i fyny i ddeud rhwg iawn gen i. Y bas lac na. Yn dod i werth cynnig gan Woodcock. Wilmot. Ar gig Crydd. Chwipio mewn tygat. Margerton neb ar ei gyfil. Amddiffyn llac iawn gan y tîm cartra. A mae Ben Margerton di rwyd y ail gol yn uwch yngre'r Cymru y tymor yma. Will Richards yn gwneud yna. Ennill y bel a Bradley wedyn. Mae'n gyfle ar un o Edwards fos gamu ymlaen. Rhys Hughes di gorau le i droi. Owens allan i'r chwith. Yn y cwrt Cosby. Mae'n ei o fytar ar rhywyd ochr. Woodcock. Mae'n edrych ar daws y post yn agosa yna. Richards. Lledu'r chwarae ochr bell ar cae i Robbie Wilmot. Digon o le i'r gydio gan Wilmot. Oedd hi syth at George Ratcliffe a ddiliodd yn hawdd y fona'n isel. Owens. Mae'n rhaid da gan Edwards i bas wedyn tygad Woodcock. Mae'n gael gyfle. A nath Margerton o dda. Ni daflodd Ben Margerton ei hun rhwng y bel a'r gol i nadu Woodcock. Ddod â Cei Connah yn gyfartal. Durant ar ôl gwaith da gan Edwards. Bale yn disgyn o Edwards. Na, mae'n cael chlirio gan Margerton. Nash yno. Gyfle i greu rhywbeth i'r tîm cartra. Groesiad o'n bron o dwyllo y golwr Liam Armstrong. Mae'n rhaid o ddeli fo hwnna. Bydd Owen yn ffigio fyny. Owen ar ergyd sydd i ddwylo George Ratcliffe. Cei Connah'n cael ei dal yn cysgu o'r dafliad yn y Barri. Rhys Hughes wedi cyrraedd ddau yn nhw mewn y cwrt Cosby. Chwydd yn ôl tygad Woodcock. Bel yn disgyn i Noah Edwards. Edwards ar ergyd. Arbeidiad da gan y golwr. Mae Bradley wedyn yn ceisio rhoi'r briwsion i mewn, ond mi nath Ben Margerton yna, ond ydy'n ergyd rymus gan Noah Edwards, ond nath Liam Armstrong yn wych i nadu hwnna. Durant gwneud y dda Disney, cyfle i'r gydio. Woodcock dim yn cam sefyll, yndi mai, mae'r lle ma'n di godi, fod i plannu'r bel yng nghefn yr hwyd. Ydy Cei Connah ddim yn hapus. Nhw'n meddwl bod Woodcock yn iawn, ond mi orffennodd hwnna'n glinigol. Durant. Neb yn gael lawr. Nibio 3 chwaraewr. Rhyddai Declan Poole i'r cwrt Cosby. Mae Wandwer eilydd yn y cwrt 6. Mae'n disgyn ôl i Declan Poole. O, am gyfle. Cyfle i raidd i Declan Poole. Oedd y Cei Connah yn gyfartal. Sam Durant yn creu y cyfle i'r ôl asgellwr. Mi daranodd hwnna dros y trawst. Wilmot yna ennill y meddiant. Chwrwch ymlaen mae'r dyfarnwr. Oli Hulbert yn ffigio fyny. Bas tygad George. Yn cadw ar dir y chwarae. Cyfyn o dda gyda Hulbert. George, groesiad tygad Owen. Owen i dyblu mantais y Barri. A mae Ian Owen di rwydau 5 gol yn uwch yngre'r Cymru y tymor yma. A siawns gen i y gol sy'n sicrhau y 7fed safle yna i dîm Andileg. Edwards, Mwandwe, mae ti cefn i un, y heibio, gath ei wthio fyna. Do, mae Ben Margerton di gweld un cerdyn melyn yn y rhan ar cynta. Ion di gath o i wthio. Yndi mae Ben Margerton yn gweld ail cerdyn melyn. Cerdyn coch i'r amddiffynwr a sgoriodd y gol gynta o'r gêm yn gynharach prynhawn yma. Declan Poole i Sam Durant. Mariet ond y gornel i Rhys Hughes. Groesiad dod i mewn. Tygad Bradley. Arbediad o dido gan y golwr Liam Armstrong. Hwnna'r cyfle gorau Cei Connah o'r gêm. Chwipo groesiad gan Rhys Hughes. Peniad Callum Bradley. Dylai fod i sgorio. Disney, pawb twli'r bel i'r Barri. Stodliad a i Ben Nash. Nash a'i droed chwydd. Cyflafa mae Nash o i byr postyn. Cyd chwarae da rhwng Nash a Noah Edwards. A dyna hi'r chwiban ola. Y Barri sydd yn sicrhau y 7fed safle. A lle yn y gêm ail gyfle ar ddiwedd y tymor.